Isiginnaartuinnartut inissittaqattaarpagut. Qineqqusaartoqaleruttorpoq. Qanoq iliornikkut, Hans Enoksen, qanoq iliornikkut? Qineqqusaartup pikkusulluni oqaluleruttornerata kipisinneqartarnera inuppassuarnit paasiuminaatsinneqarpoq. Sooruna qalleraasoq? Usukkiaq taanna paasiuminaappoq, uani imaassinnaavoq nalliasoqarnerani imaluunniit tusagassiortup taassuma anguniakkani angorusullugu imaassinnaavoq taanna anguniagarisimagaq. Naluara immaqa nammineq isummatik aamma atorlugu kisianni sammisaq tikinneqarumaneq ajorpoq. Annerusumik tikinneqaleraangallu itisilerneqarluni tassani aqutsisut unitsitsisarpoq. Tassa massakkut ingerlaannavissua. Ingerlanneqarsinnaanngillat, nerineqanngikkuni, qasuersaarluarneqanngikkuni. Tamanna pillugu tusagassiortut uparuartorneqartuarsinnarput. Ingammik qineqqusaarnerup nalaani Facebookikkut uparuartuinerit imaaginnavittarput. Taamaammat tupinnanngitsumik tusagassiortorpassuit ajoraneqartuartarput. Aamma uanga nammineerlunga aamma taanna tusagassiortunik ajorinnittarnera ilaatigut takkuttarpoq.